Ulang, ulang, ulang. Ya gitu. Kayak bisa gitu. Emang itu? Dadi Sang Hyang Surya ngamene wé. Sampean nyerepet kamang nira jero ayan. Nyerepet. Mapan nyerepet pang inget betak batis sing keto. Keto dadiné. Mana? Mandi jaba betak batis ah. Nek ke Baslam dah semunas. Bangkiang, bangkiang, nyak rengkiang. Oh, gitu. Toh. Nah, nah, nah. Pang peragak ke pelah ni memang ni, weh. Sampunan yang jelayan lah. Nah, nah, masih dewek, masih dewek, masih dewek. Udah tua ya, undut. Hah? Udah tua ya, undut tuh. Sudah, aku takut. Mundur, mundur. Oh, udah, udah timbang. Aku nitip lah. Tingah, tingah. Jatuh lagi. Mapan raga dadi joko dadi. Mula dadi bangkok, bangkok. Nggak lihat ya. Yén agama yang setadi Belanda, sing misi. Kamennya itu panjang kali. Pekerang, pekerang ini nih, pekerang nih. Sakéwala marasa bener, kénkén awak. Yan. Lengkong manggil aja, Yan. Nah, bébék jantuk, bébék jantuk, Tanpa tanduk. Dia ngeramayang sekali, dia musim, dia mau tanduk. Ampura, kelakuan ya. Ya, kakek aja loh. Deket bangkai aja. Udah kuat. Nggak bisa dia aja tuh. Nggak bisa deh sekarang. Terus, tadi dia kerauhan jero arak. Oh, nggak di ruang dia. Dekat buku kecil. Sing kuat ya, ampun. Ya sih. Sampai hari ini, ya, ini. Udah tua-tua gitu sih.